There's a saying, fake it till you make it. I know you probably don't feel it. It's not about feelings. But as we sing the chorus this morning, I want you to lift your hands, focus on God, think about something that you're grateful about God. Even us, our young ones, even if your relationship is not so strong in God, it's not about just standing there and looking around, but it's about worshiping God now. So I want to encourage you, the words of the song, the chorus, Sisi'o Lima, means lift my hands. Hallelujah. It's not about trying to get a feeling, but it's about worshiping God out of faith. So I encourage you this morning, as we sing that chorus one more time, I bless you, Hallelujah. See,
There's no one like him. Mātou vi ia la ufio, le atua e o I mātou, le atua lava oena e whaia I mātou, maolo o iei pele mana maola la ufio I o mātou ponga isu. Aso uma mātou te ala e ai, mātou te manava ina pele a manava, o le ola mai la ufio tama. Nei o mātou mana tua ai, mātou bola e au ngamo la ufio. Mātou wola e whaia lau whinangano, whaafitai lau upu mo I mātou. I le nei fui tae au, whaafitai foi, ia I lantou uma, wa mātou iei whaatasi la loifo le nei whane. Whamanatu pēr I o mātou loto, o I mātou o lou ainga, o I mātou o whatau wina o eke riso Yesu. Nei o mātou loa ofo I nātu I mātou mo oe. Nei māso uma e o le whaavau. Ono Yesu. Amen. Praise God. Ia, whaftai lea tuawa. Kei loa po ia e, awa pe vo e te le fia ia po leo. Maua lelo malosi. Ia, pe leo lava fo I lau moe. Ia po a se si a mea whala vila veisa tani ilo soifua. Ai whaftai lea tua.
Whawhilo e toa ia oe le nei aso. I le suafa manu malo le li i whaolo Iesu. Tātou te e whaalupe ina bea le suafa lea i le nei whaalupenga. O le suafa manu malo le li whaolo Iesu. Awa e iei le fesili sa o tau iei. Pe whawhiana manu malo le li o Iesu le lalolangi. O le tali, e le iei sea awhianga o lona soifua i le angsala. Le ai ma se mea na awhia i lona soifua i le angsala. O ia voi lea ua wala au ina i tātou, ina ia e savali e tusa ma le me fina ngalo ia ile li. Au apa wale al wala au a Iesu, lana wala au wale anu whai ape te ruma le au so o uma. Le ana tau atu e o whangongota, whapel wala au, muli mai i ante au. Ameni, Ele i tau ana ua fo lele Iesu, o le mea e tau e lota ma fau. A e loa le o lo wala awina oe. Amen. Le ua wala awina oe. E le whailonga fesilia i lo ma fau. Amen. Su e fo ilau tusi le tusi le ale o le Kolose. Whamole lava. E iai upu le i te mana oe e whaitau. Mai tusi o Kolose. Kula se mua, nga tango le ai fai upu e iwa mal fai upu se fulu fa mole. Ia pe fai tau mal fai upu se fulu. Ia fai tau mal pe fai upu e iwa. E se ingata i lalo fai upu sumal tolu. Mo lau tu si tatu fai tau fatasi ai. Ia. Talu le aso na maa whalongolongo ai. Ma te ai oi atu fo'i ina ia atoa toa ona o tau iloa le lei o lona finangalo. I le poto uma atoa ma le tau whau whale anganga. Ia o tau sava vali e tusa ma le alii. Ina ia fia mai o ia te o tau i mea uma. Ma ia o tau fua mai ngā luenga le lei umalava. Ma ia tupu pealo o tau iloa le lei o le atua. Ia whamalosia o tau i le malosi umalava. E tusa malona malosi wasitsili. E u ile ono sai umalava ma le whaatoa toa ma le fia. O loo whaafita i atu i le tamā uana saunia i tātou ia tatau ona tofusia i tātou le tofi o le au pa ia o i le malamalama. O ia wana lawe a i mai a te i tātou nei le pule a le malamalama al paulioli. A uana au mai i tātou i le malo lona lava alopele. O ia ua tātou maua ai le tongi ola i lona toto. O le whamanga loina lea o angasala. O ia foi ua tusa ma le atua e le vaaya. O le ulu matua o mea umalava ua whaia. A wana whaia e ia o mea umalava. O mea i le langi ma mea i le lalolangi. O mea o vaaya ma mea le o vaaya. O no whaalii, ma li isili, ma whai pule. Na whaia e ia mea umalava. Na whaia foi mo ia. Ia, whangata ina. Whaftai le atua. E whawhiloa e atu foi po whialava o maua mai e se tasil nei sauninga. Ia mai se foi nei whiau. Ia whawhiloa e atu ia te oele sua wholeli o Iesu. Ia toi whamalo si ai pealo o langa o foi le atua. Mantua tātou o tangata ua whatau wina i tātou le tau. Amen. Whatau oe le atua. Mai nei a foi nei tai au e mai se o tau whanau. A whapeaua e ova ilunga wa isfululu tau sanga ngai ilunga. Wa tatau lava na vea oe maua le li o Iesu. Amen. Le anga isfululu tau sanga o Iesu na maua tono le malu o whalongolongo ia matali foi fesili a tangata. Amen. E tau te le sao i te lotu, ai te sao ina ua tuu o le atua. Vea oe matamaititi
e ola alofa i le atua. Wa tau voina e inu le, na e aima e inu le whaamantunga. Amen. E leo se mea whaatonu inai oe a lau filfilinga la vai whai. Ina ia mwhai o na whaia mea umalawa i lo loto e te alofa i le atua. O le tato mata o te mawhau whaua atili, e le ai asa sina o mai se mea le lalolangi. Amen. O le talana le apostolo Paulo ia Timoteo, whai mai e titi al whaamasani le aonga al whaamasani i la tino, a al whaamasani i la leanganga e aonga mea whai mai leo lantala i le aisa sina o mai se mea i le lalolangi, wa mauti noa foi, i le avese ina i se tase mea. Lona winga o mea mai e te ola i le lalolangi nei, e te ola o mea le atua. O mea le atua. E aua lai tātou te ai tā lafu i mea le atua. O le whautalaina o le tātou talanoanga le netai au. Po oa inga i manatu au tū o le mālo le atua. Oa inga i manatu au tū o le mālo le atua. Masani no talanoa le se singa mo le lotu. Amen. Aia e manaia e mawhau foi lele whalau tele lo mawhau le winga lau talalina. Na e malamalama le mele ese le lotu. Mal tangata ua tuulo na ola i le atua. Langa le lotu. A tonu e whalongo i se taimi mun mai. Ai e yeile si manatu e lango ina whapea ia sau nia i tātou i le poto manatu o le malo le atua. Ma lona whaatupu tele ina i le lololangi. Lona winga tātou na tupu i tonu o tātou wolanga ia manatu o le atua. Amen. Awal mea foi na e te fia i lestaimi ai te lestaimi. Ai au tilo mtātou wa i to toa lava i lwhinngalo le atua. E le tātou ona e to ita. Amen. E matua le tātou ana e to ita. O oil tangata e malamalama i le atua e te ola fia. E te ola alofa. E te ola onsai. E te ola sosoani. Amen. E te ola auauna. E te fia ngalue mo le atua. E te le va ai foi le po ai tangata ngai oi. Le angal vala awino i tātou e le atua. E vala awina i tātou umatai tō tasi. Amen. E le whatonua maila e tangata no me whai. E whatonu fo e le atua. O e le mea te whaia. Amen. O le poto o le mea le atua. O le poto la o Yesu o le atua. Na whaai loa ia Yesu. O na vele o Yesu mo tātou poto. Lona minga i eilo Yesu ilo uolanga. O oe le tangata poto. Poto. O le poto e mama. O le poto e siri ese. O le poto e tūlanga ese. E tauna mai e whau waile ka le sia le li o Yesu le lalolangi. Amen. Waile statu e ka le sia le li o Yesu. O le wha moe la o le neimata upu. Ina ia tātou malamalama i manatu au tū o le awhionga. Ale atua e winga ilo na malo. Ma ia tātou filifili tonu ai. Tātou te ola au na ai. Ma le mauti noa ma le mi ngau i le atua i te tonu. O lona malo i le lalolangi nei. Te loi le umil tātou. Wa o le sifoi vai aso le atu e whai atu ai. Amen. Ai aua i alu ma ave se mea. La toi whai atu al wha moe. Ina ia tātou malamalama i manatu au tū o le awhionga le atua. E winga i lona malo. Lona winga. Ai malamalama ai. O manatu au tū nei te muli ai. E savali ai. Amen. Ia tātou savavali e tusa maleli. Ina ia fia mai o ia. Ia te tātou. Amen. Awa a tātou savavali le mea whai mai eile li ia tātou. Na fia leo le atua ia te tātou. Ma ia tātou filifili tonu ai. E tusa mal tātou malamalama i le atua. Tātou te ola au na ai ma le mautinoa ma le mi ngau. Po le hava i le atua. I to tonu o lona malo. O lo tātou au na ia te ele lalolangi. Whai mai tātalo fo elena whai a Yesu le whai wa ia i lotu al tōtele. Lo mātou ta mai o le langi ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whai a lo finangalo. I le lalolangi. E pei ona whai a i le langi. E hei sasi o tātou waru le langi. E le ai sasi. Whai mai tus pa ia le ai masasi.
Na alu le langi, na au le na fio mai le langi. Amene. O le mena sa wa Yesu mai le langi sa we fai loa mai a te oe. Le to ai ngā whainga e te ola ai. Le mea fina ngalo ai le atua. O e ai la fesili nei. O nei fesili e whaatupu manatu. Ma tau wha manino ai le winga tonu o le tatou mta upu. Fesili muamua. Ai sea ua tele ai le fe ino ai le lalolangi. A whai o le lalolangi u wha kesi anu ina. Ai sea e tele ai le fe ino ai. Amen. A wana whai mai ai wha ola ina tangata. Ai ino ale stangata i le stangata. O le mea fwoi nai tango ale tangata whai le tala le tangata. O na ino le tangata. O le tangata. O le tangata na whai e le atua i le lei. A o le li i le langi nei ti Apollo. O ia na le whaatu mua le tangata. Amen. Le tangata lai moelo na mawhau whau whai mai Paulo. O le li o satani. Na te whaatau waso mawhau whau o tangata. Ina ia auana i saol tangata. I le malo le atua. O le whasili mua na. Ai sea wa tele ai whi ino ai le lalolangi. Ino ale sangata va ai sa mo la fi na wa a o tala ma manatu e fai o mantu ale anga lava o tala la te ilo ate ino ai amen la ino lesi lua ai sa ta te fai longa tangata ai ma fa ese ai tangata wa ai ni ta ua fa laulangi ai sa tu poina me ya te tato fatu afa ta ua tangata pe ai so na ta ua fa le laulangi tolu ai se ua wha ilonga tangata ai le lalolangi, wha, o le asa o ngā o meo taua. E tau te vai pe taua matala o taua, sa ta ua fo e Yesu ilona vai tau. Amen. Sa whai lau so e tau te whaalongo i taua matala o taua. Ai whai mai atu tupu mena, wha a eo tau ulu, wa lata o na fio mai o ia. Ai se ae tutu loa ai au ngā tupulanga umale wha alu o le malosi, ele peti ai me file mu te va ai tala i tupulanga ai fai tau newspaper mai fa longo news o tupulanga amen sa mo matuale anga sa tupu a el fin ngalo le atua sa o ele lotu fala velave ele im fai ele lotu na ona una ia Yesu te tonu le langa tangata amen sa lotu ia e fia lava fai me le ono, ai sa ua tele ai lotu. Ia wawale tasi se lotu. Amen. Fitu, ai sa e fete ena ai lotu. Valu, ai sa ua le mawhai ai ona tātou whi alfani, ma lofa le tasi le lalolangi nei tau te iai. Ia al tasi le whi aua tā ua Yesu, ia o tau whi alfani e pe ona ua lofa atu. Amen. Ona winga o le alofa fale lalolangi, e le mawhaina whi alufani ai tangata. Le anga alofa tangata ia i lona ia usomoni, lona ia ainga. Amene. Se vana ngā wa ia i le alofa o le atua ia oe, na e alofa lo le so tangata. Amene. Esel mana ia upol tuspa ia whai mai, a whapea ita mai tangata ia oe. Alofa iai, a ino mai, tausi leipea. Amene. Wa o onga na o lango tangata wa tūla na ola i le atua, ma ua malama i le atua, malfina ngalo le atua, i le atina aina lona malo i le lalulangi le atatou te iai. Ai se a ua le la vaise lotu se tasi e le lei mo tangata uma. A tatou va e le se tua oi o lotu. O le malta wonga sa moana o va e meo nu, ufo ele tu ile si lotu mai fa peles fa salong winga, ala unga mai oila ngonga atu i, amen, e se a ua le mawhai ai ona tasi se lotu le lei mo tangata uma. Le se mea tātou te whai e whaatupu ai se suinga le lei le lalolangi nei tātou te iei. O le mena te tauna handu e o tātou mawhauwhau. Na wala awina i tātou e le atua. Pēn tātou whaitawina tu se kolose i au tau sa vavali e tusa ma le alii ina ia fia mai o ia i a te tātou. Ma ia fua mai lo tātou i loa. Amen. E leo le fua mai o tātou whamatalanga. Ai fua mai o tātou mawhauwhau. Lo tātou i loa le alii. Whamatai ai se man lienga whaatasi mo se file mu lau tele le lalulangi. Whamatai tupu nā mea. Ai longa.
Ai sea wale mawhai ai le poto masua e ngā tangata. Ona maua ai se tali. E fo ia i whaafi tauli tau i whai ngā nuu. Ia ngā nuu. Matotonu e kālesia malotu. Se fulu wha. E iai ea se wha moe mo le nei lalolangi. O le ase lu manai mo a tātou whanau. O le ase i tu a inga lalolangi o le ala tau no nofo. Ma la tau wolai. O le mele e se le tāua. Il tātou va ai ai. I le lalolangi ma meo tupu ai. Tau ma whai ma losia o lau whanau. Amen. O lau mea lo fasili na. Pele ai asa o mea lo whai whātaua il kisimasi. E ave i lau whanau. O le mea lo fasili len tāua. Ia o inalo na o langa. Ia ona i loa le atua. Ia ola mo le atua. Ia file mulo na o langa le lumanai. O nei fasili. O le afesoa soani ina ia tātou malamalama. Mama nino le le iai i winga moni o le whiaua le atua. Mo i tātou matangata uma. O nei fasili o le ama whai o na tutu ma toi whaamu muwai sea nganga ua whaavai vai. Ua popole mātu atu vali. Ua le fia ma ua le ai se whaamoe moe. I le o langa le nei tātou te iai. O le tasi lea mea e o ai na mawhau le anga tangata matalia tangata le mawhau satani. Pule le ola. Amen. E iai e tātou ana i se whainga tātou te whaia. Ia sau nia e tātou le poto o manatu o le atua. Poto o manatu o le atua. Ma lona wha tuputele ina i le lalolangi. E tātou ana tuputele. Amen. Tuputele le filangalo o le atua i le lalolangi. A wa whaali mai nei fasili. Le tū langa le atoa toa ma le malamalama o tangata ola uma taitoa tasi. Ma ua lafo i ai le ao pongisa ma le mautonu o tangata. E winga i ala tautau mawhainga. O pe ua whaia lotu o se tauvanga. Ua le mawhai o nanga solo i luma le anga inga whaale anganga o mea e whaia e tangata. O nga alwhatu puina mea la tau te mana na oa i aima le atina e ina o le lotu. Amen. Sao. Amen. Hallelujah. Praise God. Ai wale aisa anga inga i luma o le olanga whaale anganga. Ai uilia, o le whaana unauta inga ma le wha moe o le neimata upu. Ia maua se tali sao, ma ia tātou manino ai fuafuanga le atua, mō tangata uma o iai, i le neila lo langi tātou te iai. E le ai ama sangata e misi fuafuanga le atua. Amen. Tātou uma o tangata na fuafua le atua, le manuia mō tātou. E le ai ama sangata e misi e lofa le atua e sos tangata. E le whailonga tangata o ia. O se fuafuanga e malamalama ai loto o tangata umalava. O lo ala langa pea matau sa ili i se lalo langi e silisili o na lelei, ami o tonu, maola file mu. O le tali la o le neisa ilinga, e le maua i se lotu. E le maua i le poto o whainga malo o le laulangi. Pe tai o lo i to tonu o se fuafuanga. Sa le malamalama i e tangata i le tele o tausanga o mamae. E o mai neia. La ia le malamalama i e tangata. E leo malamalama lava i fuafuanga le atua e manuia ai. Leo langa le tangata. O lea awala. Sa wha mausali ina i le amatanga o le fuafuanga le atua. Pe tae ina toile i loa mulimuliane. Fata mala leo langa le tangata. O lea faufaungan sa unia mo le ta ua tutusa o filfilinga mwha moe moenga o tangata uma e sili atu i le ono se lau piliona o loo i lunga o le nei paneta e ta tau i ai mea sili o na lei mao ngā. Lei masangata e lea o ngā i le silisila le atua. E mana o le atua ia e ola o ngā, ia e ola malamalama, ia e ola whaamaua lalo, ia e whai ai mea whina ngalo ai le atua. Au mai le atua le toa i lo loto oma le loto tele ia tātou te whai ai mea sili. Ina ia moli mawina ai le atua le ai te au auna i ai. Pea toi titi tātou, ai Lord whina ngalo le atua ana wala au inai tātou.
O lea whauwhaunga e whatatau mo oe mau, ma tangata tai tuatasi, ma o se me ma whai ona a vea pēr mo i tātou, e ala i le pule mai le langi. Whai alo whinangalo i le lalangi e pei ona whaia i le langi. Ina ia tātou wola ma whaia, tātou sāwa vali tonu ai. Sāwa vali i mea ale atua. Amen. Aele o me e manaoa i ai o tātou lava tangata. E leo ni a tātou fuafuanga na wala au nei tātou e le atua. Whai mai tala atu spai ana ua wala au ina e le atua leo so o na lato tuu leo o mea oma. Amen. Tuu lato mea sa o ngai o lato wolanga. Tuu mea oma ai mun muli le li o Yesu. Lona winga i el suinga la ua whai. Amen. Wa ese me fia iai. Wa ese o lato mawhau. Wa ese me to sina iai. Ia sau nia i tātou le poto ma natu le malo le atua. Ma lona whaatuputele ina i le lalolangi. O oe tangata te tau ona whaatuputele le atua lona poto. Ma tu i to tonu o oe. Amen. E te ola fia ai. Te ola alofa ai. O alava me te whaia. E ali le poto le atua. Ma le alofa o le atua. A wafo i taita ina oe le anganga pa ia o le atua. Ma tātou uma. O se fuafuanga matanga o fie sa lilo. Ma ta oto i to tonu o le tele o tausanga. Ma whaatalitali se ia tātou toe maua. O lai lo lotu uma tangata. A ele o maua uma tangata le mea leo tala noa tuai. Amen. Pau ale mea lai whai tangata o lato ua fuafuanga. Fuafua. I mea loto iai. Fuafua i mea le lei lava ia te latou. O te fia tala noa la e whatatau le tā ua o lo tātou lua i tupunga. Ma le wha moe moni o lo i tua atu o le ola i le taimil nei. Ma le taunu unga i le lumanai pe a mawaile o langa le te ola ai. Amen. Awane i ngata lo ma vau mai na ole ola i lalangi nei. Amen. Ai ola e tango i manatu a vea o stangata e tau vivi. E te tuu o se tūlanga manu malo. Ina ia mawhai ona e tau vivi ia e manu malo. O Yesu fo ina tau vivi. Amen. Matua tau vivi a Yesu. Pe ona o whai atu o nalan manu malo Yesu li lalangi. A wai fo i ele i a fia lona o langa i leang sala. O lai asa i leang sala e sa te e Yesu leang sala. Ele i o se me leanga i lona o langa. Ua whamamaina i tātou ele li. Ina ia veo e matangata o ngā moli malo le atua. Ia ave ese la tātou whato i lalo leang sala. O le neimtau po le a tātou maua i le ata o le fuafuanga. Ma le alofa moni na whaangai o ia i le atua. Ma ana polo inga na pule ai mea uma na ia whaia. A toa ma me fina ngalo i aile atua tātou te whaia. Ina ia tātou wola ma tātou sāwa vali tonu ai. Peion tātou whaitau alto si lea paulo ia kolose. Ia sāwa vali e tusa male ali. Amene. Tele tau sili le li pe leil mele sa vali ai. Le ai e fualau sa vali le me whai mai aile atua. Amene. Ona fia leo le atua ia oe. Aua nei fia mai tangata ia oe. Amen. E te le tau mawhai fia tangata. Ai tātou tau mawhai e fia le atua. A tātou fia ina la le atua e fia foi tangata. Amen. Aua tātou te whaia le me fina ngalo i le atua. Ma tātou sāwa wadi tonu ai. I le o langa i mana o ai le atua e te soifua ma o wola i foi. Ama e al nen taupu o le awha a upenga ina ai o le poto mai le langi. E tali ai nisi o fesili o lo lisi ina i lunga. Ma o te mautino o fōi o le ama whai o na tātou te tonu whātasi. Lo iai le wha moe tātou ma tangata umalava. Te le tangata na a whai ale lotu le lei ato anga le lotu a o ti fōi o le mol mawana e le misi se lotu. Ai tau tilo nga i leo langa. Po whaatino le tangata leo langa e mana o ile atua. Amen. E whapena tātou wa ai ifo po tātou whaia. Le me mana o ile atua ia te tātou. Petai.
na o le pau al tātou au wala i le efa moe moe. O le tātou toe whiso tai atu i le mafuaanga moni na whai ai mea uma. Ma le ulua i fuafuanga le na whai ai tātou. Mo lo tātou wola au mawai i le lalolangi. Na whai ai le atua ata muma ewa. E ia i le fuafuanga le atua na whai na mafuai na whai. Amen. Ne ia whai al tangata i lona whātusa. Na whai a whai tangata ia pule ma ia i le wha moe moe tangata. Whaia mea uma e pule ele tangata. O mose o se toa tau taua. Sa tau mo sa lotonga. O ia o le uluai pelinise o ai kupito. Na ia mua i tusia. Ma ia wha mawina le afuafuanga i ana tu singa i winga i le fuafuanga. Ma mea na tu tupu ai. I le tolu afe lima se lau tau sanga umamai. Petai. O lea fuafuanga o se mea ua leva ona iai. Aile iai mose. Na fuafua ma mao lava i le atua mo oi. O mea foi le esel ta ua ai. O le tātou i loa le lei o mea na fuafua i le atua mo tātou. Amene. E peo se ta maa lofa na te wha putu mea le lei. Mo lana whanau. E fuafua ia awane i oi. Awane i polonga. Awane i matitiva. Aia maua mea uma i loto i ai. O le mativa le atwai atu ai, awani e mativa whaale anganga. A veo e masangata e te mau oa whaale anganga i luma o le atua. Pe te mativa lava i le tino le nei, i meo le tino, le a whaina le nā. Ai awani e mativa whaale anganga. Praise God. O le afuafuanga, na toi whamatala ina muli ane se whaia o ngatala vau mai kalilaia i le lua hafe tausanga, ua tua na i petai, na le talia, ona o le malama lama o tangata, ma sa whai ngata ona i loa lea whi au, ma sa le mawhai ona whaatino ina i totonu o whaapropitonga o lotu o tangata o le lalulangi. E le talia tangata. E o ai tono lotu e kalesia. Lotu le ansa wai e su whai vaenga voilele o tautu si upu whaseo ma tangata pepelo. Amen. O whaapili o taule le namu ai folo patatol ka mela. O tau tangata e le mamao tau loto. O whapopitonga ia sa pa ia le taimina mua mua. Praise God. Ia sa unia i tātou le poto o manatu o le atua. Ma lona whaatuputele ina i totonu o le lalulangi lea tātou te iei. O lea whauwhaunga o le malo le atua. O le malo le atua le tātou te iei totonu. E te le whatoa e alu le malo le atua pe oti. Le ia amata atua i neio na e o lai tonu o le malo le atua. A whaalonga stasi le upu le malo. O le a vave o na o ilo na mawhauwhau wata ma manatu ese ese. Amene. Le ngata e nā e o ilo na mawhauwhau tu la whono ma whaai unga. Awa e whai uma lava le malo. O le tele o tu la whono ma whaai unga whaaleanga nuu i leo langa. O le whaatontonu ina leo to mai, ma winga, ma le whaatuputupu ina ae o a tātou lava tū, ma tātou wanga nuu, ma le o ina o a tātou tū, ma winga whaaloalo tū mau, ma tātou uputu. E le se meleanga le awa o ta maiti e loa ola. Amen. A o mea ia tele na whai e malo, manu, whātu langa, whai sā, vavau. Ai e alu le malo le atua, le ai wai malama lama lava, e le aingi sā whai ai. O nā tu la whono le atua e te savali ai le alofa. Amen. E te alofa i lesi tangata. O tātou tangata la, na whausia mai mati na i tātou ia tātou lava tū ma tātou wanga nuu. Ma whailo atu ai whafo i le lalolangi. Le tū langa o tātou uinga. Ma o tātou lava manatu sa awa o inai o tātou tangata. E le o ni mea tā aua maotua. Ai whaalawe lave il tangata. Whaalawe lave il tangata. Amene. Ai wawai ai pia o il tangata te poto e mai tau. O le whaalawe lave i o mea nei a tātou. Amene.
Awai le o ni mea na whaia e le atua. O mea na whaia e tangata. Whai maile te talo a Yesu ia whaia le whina ngalo le atua i le langi. Amen. I le lalo langi e pei o na whaia i le langi. Whai watula utala i le Efeso na e luasu ai fo lautusi. O le alawa e loa ne ile unga le u yeila u whamatanga. O le mea le e tātou te ola ai. O le malo le atua. Amene. O le mea tonu na na whau e le atua mo i tātou. Ina ia ve tātou matangata o le malo le atua. I le lalolangi. Ai te maua tonu tuspa ia ese le malo e tau o le malo le atua. Ese ma le malo e tau o le malo le langi. E whaingo fia ia ona e malamalama pe a whamatala le malo le atua. Ai whainga tāna e malamalama i le malo le langi. Sei vane ngā ua whamalamalama oe le anganga o le atua i mea uma. Ai whai tau tātou tusina. E wheso e lua whai momoe o le onu. Ia ona whangata i fwoi leo tātou mta upuni nei tai au. Peo whai atu ia e tātou te la ala vai luma. E tusa o le tātou mta upu ai whalongo longo i eile nei fwoi tai au. Ai o le talo ia whamalmalama i le atua o tātou loto. Ia tātou pa o tonu ai le mea lai pa o ai le atua. Nei te ua mo tele tātou pa o ai le se mea a. Mo lau tu se lua i le Efeso lua whai momoai o le ono. Wa e lua. Ia tātou whai taule o whai momoai o le ono ia. O tau foi lava o e na oti a mi o le anga mangsala. Na o tau sa vali aia na mua. E tusa ma le tua le nei lalolangi. E tusa ma le taitai o le au whai pule i le vani monimo. O le anganga lea o loo matuanga lue nei i e ua whalonga tā. O i tātou foi. Na mi o whātasi i tātou umalama ma i la tau ana mua. Ina ua tātou no nofo i tu ina nau o tātou tino. Na whaia foi e tātou o mea na loto i aile tino a toa ma le mawhauwhau. Na whanau mai foi i tātou o le whanaunga le toa sā. Whapei o isi a toa foi. A o le atua, wa i aile whau lai o le alofa. Ona o lona lama alofa tele na i alofa mai ai a i tātou. A o oti lava i tātou i a mi o leanga. Wana whaola mai a i tātou whatasi ma keriso. O lea lofa tu noa ua whaola i nai o tou. Wana toi whatutu whatasi mai foi. Ma whaanu nofo whatasi i tātou ma keriso i Yesu i mea o i le langi. Ese e mahasani no utala noa mo whape atu. E leo se mea toi whatari lo iai le langi. Wa e iai a whaatasi le taimile nei. Whai mai na ia toi whaatu wina i tātou. Ona le whau lai o lona alofa. Ona o lona alofa tele. Na ia alofa mai ai a te i tātou. A oti lava i tātou ia mi o leanga. Ua na whaaola mai a te i tātou whaatasi ma keriso. I leo whai mai le tala whapea o le a ia whaaola mai a te i tātou. Ua na whaaola mai a te i tātou. Whaatasi ma keriso. O lea lofa tūnoa, ua whaola ina ai o tau. O leo tātou iai to tonu al whaola tanga. O whaola ina oi lea lofa tūnoa le li o Yesu Keriso. Ua na toi whaatutu whaatasi mai foi. Ma whaano nofo whaatasi i tātou ma Keriso Yesu i mea o le langi. O le mea le ua whaia le atua i ate i tātou. O toi whaatutu whaatasi i tātou ma Keriso. Ma whaano nofo whaatasi i tātou ma Keriso i mea o le langi. A tātou mai whauwhaula iai, a whātusa tusala, o le maa lo le atua, o se fuafuanga ua le o toi ola i to tonu o loto, pe ua le o toi iai ma whauwhau tangata i ona pōnei, a ua tiai, ma ua tu la fo ina i le lalolangi. Tiai e se lalolangi, ua tu la fo i le lalolangi. Ia ma whauwhaunga o le atua, praise God. Lona winga la, e le tala i le tangata fo i leo o Samuelu.
Na mana o Israel e whai se lato tupu. Whai mai leo lea tu o tango e ave ele tupu. A wai le o oe na e laela te te e ai. Ai ave ele tupu. Ia ona au na lo le tupu. Ai o te te ele nu u ia te. O ina le to e wha vai mai e se manatu foilele. Ina ia wha wau ai perta to tal noanga mai loa ai. Na ave ese e tangata le atua mai o lato wola. Ai whawhetai le atua ono Yesu. Praise God. Ia tato malama la iai. O lea la na to ia fio mai Yesu e fio te tonu ia te tatou. Ma avea Yesu matupu o lou soifua ma o tatou wolanga. A whangata i tatou mtaupu. O le aoa inga o tātou i mea i le poto mai le atua. Praise God. Ina ia vea le atua, le poto le atua, e whai mau tātou poto. Amen. Tātou te ola i masawa vali le langi nei, tātou te iai, e le pispesia ai o tātou o langa. Awane i e manatu mai le mea, o se mea e sili o na tā ua ma se mea te lelea, na whaia le atua mo tātou. Waia toi whaatutu whaatasi i tātou, ma whaanu nofo whaatasi i tātou ma keriso, i mea oi le langi. E le tausu ea lape whaamao ni alo walu le langi, le ai o lai au whaamao nia, wa umo na whaia le atua. E le toi tau alua e le atua su e so na whanga, pe a o le teimi mala au mai ai oe. Amen. E te alu ma le mautinoa, wa umo na whaia le atua mo oe. Ia e whaangatai i, ia le tātou mtaupu, a tonu e toi au lia lea vai asu. Ia ona wha mai lea. Tātou bol tātou wha mantunga ni tai au.